Scrúdú Cainte B1 Meánleibhéal. San Físeán seo tá cur sé scards Leagan amach Scrúdú Cainte B1. Iarthar amháin a thugann faoin Scrúdú Cainte ag aon am amháin. Bíonn burst scrúdathirí i mbun an scrúdaithe. Thart cheathar uair a bhharann san Scrúdú Cainte. Tá dhá chuid sa scrúdú, an comhrá ginearálta, an phictiúir. Is fiú 25 faoin gcéad gan scrúdú iomlán na marcaní atá gol gan Scrúdú Cainte. Tá eolas maidir leis na sílabais, páipéir hamplacha, stórlínta gan scrúdú agus sa lán eile le fáil ar thaobh teag www.tag.ie. Chuid a haon, an comhrá ginearálta. Sa gcéad chuid seo gan scrúdú, chuirtear ceisní ar iarthóirí faoi réimse leathan ábhar agus topací atá leacaí amach na sílabais, ó aithíonn go B1. Timpeall 6 nóiméad a bhharann an comhrá ginearálta seo. Inis a híle, an bhfuil scileannaí maithe ríomhaireachta agat. Níl me róhanna, rinne me cúpla cuas an bhí me san óscoil, ach níl me róíntacha clóscríil, bhím anabháil ar fáil. An bhfuil aon chuirsa eile bhháil at dhéanamh. Bhrálam chur leis an eolas atá agam ar Excel. Bhíon Excel anna úsáideach gom san obair, agus tá seans go mbeidh cuasa áireachtáil ag an ggólacht go luair. Faoi láthair bíonn arm cúnamhalar go minic. Chomála sin tá mé anatócha le podcréaltaí agus tá sé gceiste gom túsachar le mo fodcréil le hain. Dinta réimse leathan topací a phléis sa comhrá ginearálta, agus bítear sú gomach iarthóirí inán tuairmí a choranúil agus farbartaí na Arab. Ba cheart iarthóirí a bheith inán a go tuairmí a chosaint de réir mar is gá, chomá le cúiseaní agus samplaí thuirt chun taú le na bhfuil thráacham. Multar go láidir iarthóirí gan freagraí nó sleachta ólann chláán deir. Is an rud is tóchtaí na commerceáid cheart a dhéanana leis na scrúdathirí. Agus iarthóirí a gulbú, is fiú tuairt faoi hascaní commerceáideacha bunaí ar thopací na sílabas. Cabhróidh an cruchaige sin le iarthóirí scileanna cearta commerceáide a arbeirt. Chuid a dó, plé ar phictiúir. Sa darna chuid gan scrúdú, tugtar cead a phictiúir a bhhainann le topic nó le hábhar faoi le gan iarthóir. Iartar ar iarthóir dhá theangas na pictiúir aránú, agus leabhart faoin topic agus tagart a dhéanamh gan cheist ó luaitear sa tas. Mar hampla, leabhart faoin na buntáistí agus faoin na míbuntáistí a bhhainann le poist faoi le, nó a dúram a thuirt faoi chineálacha éagsúla léinn saoire. Bíonn dhá nóiméad ag iarthóirí le féchaint ar na pictiúir agus le smaoinemh ar méid a deireadh siad. Agus an dá nóiméad thart, bhí phrítear gan iarthóir cén dá phictiúir aránaí sé nó sí. An sin, is féidir leis an iarthóir tús a chur leis an bhíos a cainte. Déadach sé go mbeachar an iarthóir ceisní an scrúdathirí a ragart chomá. Cuoine nach gá chuir síos lom a dhéanamh ar cabbéród atá léireas na pictiúir, ba cheart díú ar an ábhar nó ar an topic. Ba cheart gomach iarthóirí inán tuairmí a choranúil den ábhar, compráid agus codarsnacht a dhéanamh idir na pictiúir, agus leabhart faoin na buntáistí agus na míbuntáistí ó bhhainann le cabbé ábhar tá gceist. Mar hampla, Inis a híle, cén dá phictiúir aránna tú. Rounding me pictiúir a hain, an fermiúir, agus pictiúir ceathar an garda. Inis dom mar sin, cén post is mó a hanoch leatsa agus cén ceann is lú a hanoch leat. Bhrálam post mar airmiúir. Fermiúir sem ancam agus is brálam amacha ag obair leis nuair bhíonn an deise gom. Saol brá slán túil atá an. Bíonn tú ag obair an muoth faoin air go minic agus is brálam an tíirse sin. Cínte ní bhíonn saol an airmiúir ag gcónaí éasca. Bhíonn annachchuid páipéiricha sé gceist na léite seo, agus tá cuid mhá rialacha le chur a bhain maidir le cuasaí sláinte agus sáil. Ach an sin maidir leis na Gardaí, ní bheadh an post sin arúnach domsa in éair. Bhíonn job anna deacair acu measa. cuoine gur ba saobh teag www.tag.ie an áit is leabhar le hol sa áfuoin na scrúdaithe. Dheofar tú gach eolas an sin faoin na scrúdaithe, sílabais, ábhar samplach, stórlínta agus go leor eile.